Mae golwg yma heddiw yn Lansiad Llafur Cymru am yr Etholiad Cyffredinol. Be maen nhw'n canolbwyntio? Wel, pethau sydd wedi cael eu datganoli yn barod. Dyna pam mae Carwyn Jones yma yn dechrau'r ymgyrch yng Nghymru. Felly, Carwyn Jones, ni yma yn lansiad chi ar gyfer yr Etholiad Cyffredinol. Dim sôn am Jeremy Corbyn o gwbl. Sut allwch chi ddisgwyl i bobl Cymru pleidleisio am y blaid, os nag ydych chi unrhyw ffydd yn yr arweinydd i sôn amdano fe yn y lansiad heddi? O, y ffydd iddi, ond Lawns Llafur Cymru oedd e heddi. Wrth gwrs, a 5 o ddewyd Llafur Cymru. Bydd na lawns, wrth gwrs, ar y lefel Prydeinig dros y diwrnod nesaf. A mae'n ymges bwriadol ydy i pellhau o'r blaid yn Lloegr, o'r blaid yn y Deyrnas Unedig, i ddangos eich bod chi yng Nghymru yn blaid wahanol. Wel, pellhau, ond gwahanol, hynny'n iawn. Ni'n gwybod bod Llafur Cymru wedi bod yn enw sydd wedi bod yn bwerus iawn yng Nghymru, llynedd, wrth gwrs, ac wrth gwrs, yn yr etholiadau lleol.